isem-im ɣef lḥiḍ, ketbeɣ-t i ṭṭbel lkul. Ketbeɣ isem-im ɣef lḥiḍ, ketbeɣ-t i ṭṭbel lkul. Ketbeɣ-t i wakken ad twaliḍ, netta d yisem-iw yeddukul. Ketbeɣ-t i wakken ad twaliḍ, netta d yisem-iw neddukul. Ya ten-tafeḍ anda teddiḍ, ɣas udem-im beɛdeɣ-t iḍul. Ya ten-tafeḍ anda teddiḍ, ɣas udem-im beɛdeɣ-t iḍul. Ya ten-tafeḍ anda teddiḍ, ɣas udem-im beɛdeɣ-t iḍul. Ya tfehmeḍ ad d-temmektiḍ, i lǧerḥ i s-d-teǧǧiḍ i wul. Ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ, heddreɣ i medden fell-am. Cfiɣ i wayen tettuḍ, anef i wul di ssalam. Kul yum fell-am i heddreɣ, ul-iw d ameḥzun ixaq. Kul ass fell-am i heddreɣ, ul-iw d ameḥzun ixaq. Ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ, waǧeb-it-id ad ten-yectaq. Ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ, waǧeb-it-id ad ten-yectaq. Fell-am aggur ad tawḍeḍ, ɛemmdeɣ i lmuḥal ma ilaq. Isem-iw fell-as i t-ketbeɣ, mkul iḍ am d-iban si ṭṭaq. Ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ, ketbeɣ-t i medden fell-am. Ketbeɣ isem-im ɣef leḥyuḍ, heddreɣ i medden fell-am. Cfiɣ i wayen tettuḍ, anef i wul ad yessaram. Ad lha taɣect-agi. Ha, a zik-nni. A zik-nni, mačči am tura. A tura, mačči am zik-nni. A zik-nni. Acu yesɛam akka zik-nni? Lmizirya, lḥif, taḍsa, aɣebbar, axlul, aldayen. Ah, mais c'est un plaisir. I tura? Ah, tura llan les ordures. Ɣummen kullec. Acu d-ibanen? Acu d-ibanen? Yerna yettraḥ kullec. Voilà. Safi zik-nni mačči am tura, i tura am zik-nni. Ah, ya winna tura keččini, tura ma am zik-nni. Ah, ur yettemcabi ara akk ar zik-nni akk. Acuɣer diɣ? Niqal akka tuɣal tura akka. Akka, ih. A zik-nni d zik-nni, tura d tura. Awal sin. A zik-nni, a tella tayri. I tura acu yellan deg umkan n tayri? Acu yellan? Ur teẓriḍ ara? Ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. Aha, ɣiwel, ɣiwel, inaɣ. Ad k-id-iniɣ. Ah, ẓer acu yellan tura deg umkan n tayri. Aṭas n leḥwayeǧ. Lexdiɛa, takerḍa, lekdeb. D acu n leḥsed? Lekruh, lekruhga, lekruhga. Akrah, ma k-ikreh yiwen, lɛin. Wigi akk lli i iremplasin tayri, a Ḥmed Aberkan, d wigi, ih. Safi kunwi zik-nni bien, oh, lɛar bien. Nesɛa leḥbab, ad nettemyektab tibratin. Ay! Ad nesɛa icanteuren ay ack-iten. Ah ya ma tesleḍ i Sliman Ɛazem, ad k-d-ɣlin imeṭṭawen. Ah ya ma tesleḍ i Wayt Mangellat. A ẓriɣ. Ad k-d-ɣlin waldayen. Ah ya ma tesleḍ i Ɛetmani ay ttmeslayen. Ah. Ad as-d-igdeg. Anaɣ ma truḥeḍ ɣer Ccix Aɛrab Uyezgaren. Iruḥ leɛqel-ik, iṣuffer. Qal axir ay aqbu, a Crifa. Ahya. Ahya, ma am zik-nni. Ula d tura llan, llan, llan. Llan, llan les ventilateurs n unebdu. Ad d-yaweḍ unebdu ad ssufɣen akk tuɣac. Nehṛen i ventilateur unebdu. Ula d lmessage i tuɣac-nsen ulac-itt. Ḥaca, llan ugad yettɣennin bien, mais akka. Meḥsub, ad d-nini kan tidet. Imi tennam, i zik-nni daɣ acu tesɛam akk kunwi? Zik-nni, ma teqqareḍ ulac tayri, tella yiwet lḥaǧa kunwi, l'amitié, par exemple. Atan acu yellan i tayri, justement. Twalaḍ akka i tt-id-tufiḍ? Kunwi zik-nni i tayri tella l'amitié, yella le romantisme, ah? Yella l'amoureux, tɛecqeḍ. Ad as-degdgeɣ. Ma tḥemmleḍ taqcict, ur teččiḍ, teswiḍ, terwiḍ, kullec, yerna jamais tt-twaliḍ. Jamais, yiwwas i useggas. Ma tɛedda-d akka rrif ukermus, neɣ deg winna truḥ ar tala, neɣ tɛedda-d syenna, ḥader anda k-fiqen. Nettat i tḥemmleḍ, neɣ terwi fell-ak. A yemma. Amek après teqqareḍ lhan wussan-nni? Ih, zik-nni meqqar, tura ulac, tura ulac, ur ttezwaǧen, tura ṭṭamaɛen la matière, ur tt-ssawḍen ara, ur tt-ufin ara. Ṭṭamaɛen ad zewǧen d teqcict yesɛan, ulac taqcict yesɛan. Taqcict yesɛan, ṭṭamaɛ argaz yesɛan, ulac. Yella uɛsekriw yettaɣ 4 imelyan, yella uǧadarmi yettaɣ 6 imelyan, yella ccix lǧameɛ yettaɣ 7 imelyan, yella upulis yettaɣ 6 imelyan d nnefs. D ay yellan tura. Ulac akk ad s-tiniḍ taqcict ad teḍmeɛ, ad s-tiniḍ, ẓer, tekksemt akk ṭṭmeɛ. Ṭṭmeɛ axaṭer yessexṣar ṭṭbeɛ. Ih, wellah, waqila tesɛiḍ lḥeqq a Dda Ḥmed. Ma sɛiɣ lḥeqq, d acu tesɛam nniḍen? Nesɛa necreḥ. Tessinem ara necreḥ kunwi. Ma kinin d awihin ad tt-necreḥ. Tura ulac. Kunwi tura, deg wasmi d-kecmen yinselmen, anyir-iw ikrez. Ata ikrez akk, ad twali. Ikrez dayen, d iḍerfan. Ih, a zik-nni. A zik-nni yelha, la tegmat. Ɣef 3 n deg yiḍ, ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ɣef 12, ɣef 1 n telwiḥ. Wac acu nettagad? Ḥaca aqjun yessḍen. Neɣ ilef. D aya. I tura, acu ara tettagad? Meḥsub tettagadeḍ. A tura, inselmen ad telḥuḍ, ad tettagadeḍ am ak-zlun. Inselmen. Ičumar. Ur ẓriɣ anwa i d inselmen, anwa i d ičumar. Nekkini kif kif-iten akk. Aqendur, ačamar, nekk ɣur-i d ineslem. Ma yettruḥ ar lǧameɛ, nekk ɣur-i d ineslem. Ulac dinna wayen, lislam-nni n zik, lislam-nni n jeddi, lislam-nni. Ulac la lislam n jeddi, la lislam-nni. Iwi. Akka. Ihi, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, une bonne nouvelle. Smeḥt-iyi, nekkni nebɣa kan ad awen-d-mleɣ une bonne nouvelle, meɛna waqila, voilà. Allez, voilà, donc une bonne nouvelle. Teẓram ilindi, j'ai été reçu par des journalistes France 3. Donc, yeɛǧib ara lḥal. Nnuɣeɣ ciṭuḥ yid-sen akkenni parce que aṭas n leḥwayeǧ. Ma tikkelt-agi, il y a une autre journaliste, France 3, d taberkant, tessawel-iyi-d, ruḥeɣ zgelli ɣer lbiru-nsen. Donc, tenna-ak ad yi-d-tessiwel, ad yi-d-tefk rendez-vous. Melmi ara d-ruḥen, ad nexdem akka une petite émission, ad twalim Ḥmed Aberkan i France 3. Yerna ad k-teqqar c'est gratuit. Dɣa d ayen yessefraḥen. Nekkini ẓran ɣef wacu ad d-hedreɣ. Nekk nniɣ-asen, sfehmeɣ-asen. Nniɣ-asen nekkini ma d-iniɣ un arabe, ur d-qqaret ara, ur d-qqar un arabe. Nekk ma wen-d-iniɣ l'Algérie n'est pas arabe, c'est qu'il n'est pas arabe. Ma yella ur tuminem ara, ruḥet ar Zemmur. Zemmur yenna-t-id, ula nekkni ilaq ad t-id-nini, ad nehder akk ɣef imeḥbas-agi, ad nehder akk ɣef la torture-agi, ad nehder akk ɣef iḥerraga-agi i yettu l'État algérien qui les pousse. En plus, c'est les escrocs, ils sont escroqués. L'escroquerie-nsen ttxelliṣen, nutni i yettawin idrimen, c'est le gouvernement algérien i yessexdamen akk lecɣal-agi. Tura atan wwḍen armi bɣan ad d-awin les Kabyles, ad ten-ḍeggren daxel lebḥer, yerna s iṣurdiyen-nsen. Donc, ad asen-iniɣ kan i les jeunes, pour l'instant, ḥadret iman-nwen, ils sont en train de vous préparer des complots, annect-ilaten. Ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, daɣen takit attan l'armée, yeččur ddunit akk ttɛassan s les jumelles, ttɛassan kan le coup, melmi ad sen-d-fken akkenni feu vert, bac akkenni ad heǧmen ar tudrin, ad xedmen, ad ɣ-strewsen, ad ɛeggben tiyemmatin, ad ɛeggben wigi d-iqqimen akkagi, imɣaren, igerdan, dagi i ccɣel-nsen, teẓram amek ixdem Bnu Nafaɛ, wigi d later n Bnu Nafaɛ. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli, ar tufat.